Now you have had one of the secondary implant removal journeys already. 3 were removed, right? คุณปานได้เอา implant ใช่ 3 ตัว ค่ะ ออกไปแล้วก่อนหน้านี้เนาะ Then maybe instead of going on another one of those, you should go on a journey a little further out. What do you say? คุณปานว่ายังไงถ้าเกิดว่าแทนที่เราจะไปเอาsecondary implant อาจจะมีตัวเล็กๆอยู่นะคะแต่เราพาออก journey แทนเอาแบบไหนดี เอา implant ออก she prefer remove the small little implants remove again No, we don't remove them again. They are, when they're done, they're gone for good. no those 3 yes gone but if anything left that she should remove I want to share with you because there's a little misunderstanding with people. Secondary implants, once they're removed, cannot be put back. And once they're gone, the people that I introduce you to begin to work with you every night to get out any other stuff and then eventually get rid of the primary implant. ในความหมายก็คือว่าเวลาที่เราเอาตัว implant 3 ตัวออกไปแล้วเนี่ยนะคะทีนี้เวลาที่เราหลับตอนกลางคืนน่ะ Master Being ที่เขาทำงานร่วมกับเราเขาจะมาออกให้เราอยู่แล้วตอนเวลาหลับจนกว่าเราจะถึงวันที่เราเอา primary implant ออกโอเค The 3 that were removed are permanent and they contain images of torture and death that were not your experiences. They were implanted. Once those are gone, then you get ready to confront what's in the one implant, the primary implant, that actually was your experience, that put you on earth with no memory. ตอนนี้ไอ้3 ตัวที่ออกไปแล้วมันจะไม่ถูกกลับมาฝังอีกนะคะแต่ว่าตอนจากนี้ไปก็คือเป็นการเดินหน้าไปเพื่อจะไปตัวทำงานกับตัว primary implant ซึ่งเรายังออกให้ไม่ได้นะตอนนี้ Don't feel disappointed. You've already had done what needed to be done. บอกว่าไม่ต้องรู้สึกผิดหวังนะคะถ้าเกิดว่าวันนี้จะไม่ได้เอา implant ออกเพราะว่าได้ออกไปแล้วมันดีแล้ว The beings we work with do not make mistakes. เพราะว่า being ที่เขาทำงานให้เราเนี่ยเขาไม่เคยทำงานผิดพลาดเลย That's why your intelligence and your IQ has gone up so much because you now comprehend this work very well. ตอนนี้ IQ แล้วก็ความเข้าใจของเรามันก็เพิ่มขึ้นสูงขึ้นเยอะเลยนะนั่น Uh-oh. Perry's video froze again. Your video froze there, Perry, for a moment. Think it's okay now? Yes? Yes, I'm back. Good. So, we will go and look and see if there is anything else of secondary implant nature that needs to be removed. That would be done by the people the people I introduced you to as a man and a woman. Do you remember their names? งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะลองไปหาดูนะคะว่ามีตรงไหนที่ยังเอาออกได้อีกบ้างนะคะก็คือทำโดยคู่สามีภรรยาที่เขาออกให้คุณปานถามว่าจำชื่อเขาได้ไหมชื่ออะไรบ้าง จำได้ค่ะ ชื่ออะไรคะ รอนเทียมกับแรงเทียม Good. They're going to continue to work with you or just as advanced other master teachers of the Galactic Alliance that know how to do this work. And they will continue to work with you every night when you're out of your body. Just do a little cue, put in some work every night, and ask for their assistance. โดยดอนเทียมกับแรมเทียมเนี่ยเขาจะมาทำงานกับคุณปานต่อเนื่องนะคะหรือว่าเป็นมาสเตอร์บีอิงคนอื่นที่เขาก็ได้ทำงานเตรียมพร้อมทางด้านนี้มาช่วยคุณปานต่อไปให้ได้มีประสบการณ์ต่อไปโดยก่อนต้องคืนเวลาที่เราหลับอย่าลืมใช้ความพยายามลงมือทำนิดนึงส่งคิวออกไปแล้วขอพวกเขามาช่วย I think maybe we will start out in space and we will have Dantium and Lamtium look at your field of energy around you, the electromagnetic field that surrounds the spherical being you are. There are usually 3 in a triangular formation that work together to keep a person unaware on Earth. เดี๋ยวเราจะ
ออกไปนอกบรรยากาศโลกอีกนะคะโดยให้ดอนเทียมกับแรมเทียมเขาเข้าไปดูว่ามีตรงไหนอีกบ้างที่ยังมีที่ต้องเอาออกอีกโดยที่จุดที่เอาออกก่อนไปนั้นมันวางเป็นจุดสามเหลี่ยมแล้วนะคะจะออกไปแล้วด้วยนะ Those are gone. They cannot be put back in you. They can never be. Nothing like that can be implanted in you again. ตามตัวนั้นเอาออกไปอย่างถาวรตลอดกาลนะคะไม่มีอะไรมาใส่มาฝังเราได้อีกแล้ว When you are connected to the omnipresent hue and you're conscious of it out in space, it begins to be your master teacher. It begins to guide you in a practical way, onward and upward in one direction, back to the source so you can become a co-creator with it yourself. ตอนนี้นะคะพอคุณปานได้เชื่อมต่อกับสนามพลังงานฮิวแล้วอยู่นอกโลกนะคะจากนี้ไปพลังงานฮิวจะมาเป็นอาจารย์ให้คุณปานและพาคุณปานเดินต่อไปข้างหน้าและพากลับไปยังต้นกำเนิดเพื่อไปเป็นผู้ร่วมสร้างกับพระผู้สร้างอย่างแท้จริง I think what we should do, because I have permission and the authority and the experience and a lifetime of work, we should probably escort you with Turelian to the Emerald Star Cruiser in the ice rings of the planet Saturn. เพราะว่าสกอตเนี่ยได้รับอนุญาตและได้รับมอบหมายและให้ทำงานร่วมทำงานตรงนี้ได้นะคะเดี๋ยวสกอตเองเนี่ยก็คือจะให้ทอร์เรียนเป็นคนพาพวกเราพาประคุณปานไปยังที่ The Emerald Star Cruiser ที่อยู่ที่ดาวเสาร์นะคะ And we'll sit you in a white chair. Believe me when I tell you there is nobody else on Earth in Thailand or anywhere else that can take anybody to this ship. No matter what they say, this is not true. These are people who are trying to make a lot of money on other courses, trying to say they can get rid of implants. They have no permission to do and don't understand what they are or even where they are. เดี๋ยวจะพาคุณปานไปนั่งที่ดาวเสาร์นะคะโดยให้ทุกคนเข้าใจว่าไม่มีคนไทยหรือคนชาติไหนใดๆเลยนะคะที่อนุญาตให้เข้าไปในยานนี้แล้วบอกว่าไปเอาตัว implant ออกได้นะคะเพราะว่าพวกเขาไม่ได้รับการฝึกเพราะสกอตเนี่ยคือต้องฝึกมาทั้งชีวิตเลยนะคะ People that do this, well, let's just say that they are doing it to make money, borrowing or really stealing someone else's work and trying to copy it and guide people somewhere they cannot take them. สำหรับคนที่อ้างว่าเอาสามารถพาไปดาวเสาร์หรือเอา implant ออกได้นะคะโดยเหมือนกับว่าเอางานของสกอตเนี่ยมาใช้โดยที่ไปโดยการทำเงินจากคอร์สอื่นๆแทนเนี่ยนะคะพวกเขาไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้นะคะมันเหมือนกับเป็นการขโมยเงิน แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นอาชญากรรมทางจิตวิญญาณ Masterful beings from other worlds cannot be manipulated by people on Earth by their petty interests or their selfish desires. This is not possible. They cannot be influenced this way. Master Being จากดาวอื่นจากโลกอื่นเนี่ยนะคะเขาทำงานกันด้วยไม่มีอะไรที่จะมารบกวนได้และไม่ได้ทำงานเพื่อผลประโยชน์หรือความอยากได้ความเห็นแก่ตัวของคนบนโลกเพียงแค่กลุ่มเดียวนะคะ These are very rare and only a few people on Earth. For now, until I get notified otherwise, only a few people will go on these one-on-one secondary implant journeys. ตอนนี้นะคะมันมีจำนวนคนบนโลกน้อยมากเลยนะคะมีเพียงแค่ไม่กี่คนนะที่ได้มีโอกาสมาทำเอา implant ออกแบบ1 ต่อ 1กันแบบนี้ And we're beginning to focus on the group journeys because we connect the whole group of people to the same beings, and then we go much further out into the multiverse and up above the void. ต่อนี้ไปนะคะเราก็จะไปทำในเรื่องของกรุ๊ปเจอร์นี่กันมากขึ้นเพราะเราจะได้มีการเชื่อมต่อกับ being ต่างๆมากมายเลยนะคะเพื่อให้เราออกเจอร์นี่ไปนะคะผ่านไปหลายมิติแล้วก็ผ่านวอยขึ้นไป Nothing of any negative nature whatsoever can be brought with you up and through the void into Satnam's realm or higher. ไม่มีพลังงานลบหรืออารมณ์ลบใดๆนะคะที่จะเอาขึ้นไปเหนือดินแดนของซัตนามได้ That kind of thing must stay back on Earth in your lower dimension bodies in the sleep state with negative things turned off. พลังงานลบต่างๆนะคะต้องทิ้งไว้กับบนโลกบนร่างกายที่เราหลับอยู่นะคะแล้วเราต้องปิดสัญญาณตรงนี้นะคะ Dantiam and Lamtiam are here with you again, standing beside you. ตอนนี้ดอนเทนกับแรมเทนกับคุณปานะคะอยู่ข้างๆ You look up, you see the beautiful atmosphere they are, the real them, hovering above this body form.
they're showing you that's about 36, handsome, beautiful, flawless. เขายืนอยู่ข้างๆแล้วคุณปานก็เลยมองหน้าขึ้นมองให้แอตมาที่ลอยอยู่เหนือศีรษะของพวกเขาทั้งสองคนและร่างกายของเขานะคะก็คือเป็นร่างกายสมส่วนเป็นแสงสว่างนะคะ You realize you're hovering near the ceiling where you live, looking down on your body, and you're looking over at the spheres they are, the Atmas, and they're beautiful forms that they're showing you, made of energy. They're not physical. They look physical, but they're pure energy. They're pure hue. แล้วคุณปานเองก็ลอยอยู่เหนือเพดานแล้วก็ลอยมองมาที่ร่างกายของตัวเองนะคะแล้วก็เห็นร่างกายทางพลังงานของทั้งคู่นะคะแล้วก็มีแอตมาลอยอยู่ร่างกายทางพลังงานทั้งคู่เนี่ยก็คือเป็นร่างกายที่สมส่วนและสวยงามและสว่างไสว And you realize you are showing them a pure 36-year-old woman's body, flawless, trim, dressed nicely, and you're showing them this pure energy body that you choose to show other beings. คุณปานเองก็โชว์ร่างกายทางพลังงานให้ทั้งคู่ได้เห็นนะคะก็คือเป็นร่างกายที่อายุประมาณ36 ปีร่างกายหุ่นกระชับสมส่วนแต่งตัวดีนะคะเพื่อแล้วก็เป็นร่างกายทางพลังงานนี้ที่เลือกจะให้ทุกคนเห็นเวลาที่เราออกมีประสบการณ์กัน Next thing you know, you are imagining someone you respect and love. You're grateful they are in your life. A person, place, or thing, but when you first imagine it, it makes you smile inside. จินตนาการและแสดงความเคารพต่อทุกสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของหรืออะไรก็ได้นะคะแต่สิ่งที่เรานึกถึงให้เรายิ้มได้ This opens a doorway through the pineal gland in the center of the brain from the white core of your being so that you can bring more of your experience when you're out of the body back to that consciousness on earth and store it in the electromagnetic field that surrounds your body, not in the brain. เมื่อเรานึกถึงนะคะเราก็จะเป็นการเปิดดอร์เวย์ที่อยู่ที่ต่อมภายในของเรานะคะโดยที่แอตมาตัวตนของเราจากแกนกลางเนี่ยสามารถส่งพลังงานที่เรามีประสบการณ์กันมาเก็บไว้ที่สนามพลังงานรอบๆร่างกายของเราได้โดยที่ไม่ได้เก็บไว้ในสมอง The next moment you're at 10,000 meters in the atmosphere. They're standing beside you still, and you are showing each other these beautiful perfect forms, about 36. And looking down through your roof, you can see you're a spherical being hovering above your body. You are in both places at the same moment. ตอนนี้คุณปาลอยอยู่ที่ความสูงที่ 10,000 เมตรนะคะโดยที่มีชอนทิวกับโทนทิวก็อยู่ข้างๆเป็นร่างกายทางพลังงานคุณปาเองก็มีร่างกายทางพลังงานสวยหล่อกันทั้งหมดนะคะแล้วมองลงมาก็เห็นตัวเองลอยอยู่เหนือเพดานห้องอยู่เหนือร่างกายที่นั่งอยู่นะคะทั้งหมดเป็นร่างกายเป็นคุณปานทั้งหมด And then you're standing in outer space in a circle around Ambassador Turelian. You're looking down on the Earth with its polar ice caps, oceans, land masses, barren moon, circling the planet without turning on its axis, and everything around you is a white golden light. ตอนนี้นะคะคุณปานอยู่ต่อหน้าทอร์เรียนซึ่งมีบีอิงต่างๆเขายืนล้อมวงพวกเราอยู่นะคะแล้วมองลงมาก็เห็นโลกของเราที่มีขั้วน้ำแข็งนะคะมีทวีปมีทะเลมีมหาสมุทรแล้วก็มีดวงจันทร์ที่ไม่หมุนรอบตัวเองนะคะแล้วก็กำลังหมุนรอบโลกอยู่ในแสงสีขาวทองนะ Turelian is showing you his body when he had one over 1 billion years ago. It was 18 feet tall, so it's made of energy, and he's showing it to you here. เราเรียนแสดงร่างกายให้เห็นนะคะก็คือสูงประมาณ18 ฟุตนะคะเป็นร่างกายที่เคยมีมาก่อนเมื่อเป็นพันล้านปีมาแล้ว That is not the real Turelian either. It is this beautiful Atma hovering above this form he's showing you. ร่างกายที่เราเรียนแสดงให้เห็นก็ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงนะคะแต่คือแอตมาที่สวยอยู่นะคะที่อย่างสวยงามที่ลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงาน And you are an Atma hovering above a beautiful 36-year-oldish woman. You're showing him. แล้วคุณปานเองก็คือแอตมานะคะลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานอายุ36 ปีก็โชว์ให้ทอร์เรียนเห็นเหมือนกัน He is standing there 18 foot tall with his long, slightly wavy blonde hair to his shoulders, slightly pointed ears, beautiful crystal blue eyes, in a white kind of gown, bare feet, with his two hands fixed closed with his thumbs up with a golden light around each one. เรานั่นเองนะคะก็คือแสดงรูปร่างที่มีผมแบบเป็นคลื่นนะคะเป็นหลอนประมาณประบ่านะคะดวงตากลมเป็นคริสตัลสีน้ำเงินหูแหลมนะคะใส่ชุดกราวคลุมเท้าแล้วก็สูง18 ฟุตนะคะแล้วก็ยืน
ชูนิ้วโป้งขึ้นมาทั้งสองนิ้วแล้วก็มีแสงสีทองและคลุมอยู่ Turelian cannot be controlled or manipulated, period, by anybody on Earth. He's far more advanced than any master teachers that have ever appeared on the planet. โทเรียนเองนะคะไม่มีใครที่จะไปทำงานควบคุมสั่งการอะไรได้เลยเพราะโทเรียนวิวัฒนาการไปสูงมากๆแล้วนะคะมากกว่าที่เราที่เรียกว่ามาสเตอร์บนโลกจะรู้จักทั้งหมดเลยนะคะสูงกว่านั้นเยอะ The beings that run the mechanics of the multidimensional creation, doorways between dimensions, galaxies, planets, moons, suns, the void, the planes above it, are called silent mentors. being นะคะที่ทำการหน้าที่ควบคุมในเรื่องของกลไกของจักรวาลการหมุนของดวงดาวดวงอาทิตย์ดวงจันทร์หรือว่าประตูมิติต่างๆนะคะเราเรียกแล้วก็มิติต่างๆเราเรียกว่า silent mentor These beings do not come into contact with human beings or Atmas running human bodies. Normally, they never cross paths. being silent mentor เนี่ยนะคะปกติแล้วจะไม่เคยเข้ามาทำงานหรือเข้ามายุ่งเกี่ยวกับคนที่มามีประสบการณ์กันที่ lower worlds เลยนะคะ Way up above Turelian, standing in space, is a being in a white kind of, like a white gown, about 36, it's hard to say, long blonde hair to his shoulders, ivory skin, but his face has no facial features. It's just bright light. มี being ที่ยืนอยู่เหนือทอร์เรียนนะคะอายุค่อนข้างบอกได้ยากนะแต่น่าประมาณ36 ปีนะคะใส่ชุดกราวสีขาวเหมือนกันนะคะแล้วก็ผมก็คืออยากศกหลักบาทแต่ว่าที่หน้าเราจะมองไม่เห็นหน้าเนาะ This is, for whatever reason, this is the very top silent mentor out of billions. And when you look in his face, you see all these galaxies spinning on their axes on many different levels. ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะคะที่เราเห็นนี่คือ top silent mentors นะคะซึ่งที่หน้าเนี่ยก็คือจะมีกาแล็กซี่หมุนอยู่หลายๆกาแล็กซี่อยู่ที่บนใบหน้านั้น These are the mentors of the Sayres race, like Ambassador Turelian. นี่นะคะก็คือเป็นอาจารย์ silent mentor เนี่ยเป็นอาจารย์ของเผ่าพันธุ์เซเร When you look behind you and look up, you see the Atma you are because you have a woman of body, clear eyes, made of energy, and you can objectively see what's taking place around the round being, the spherical being you are, the Atma. คือคุณปานในรูปแบบที่เป็นพลังงานก็คือเราก็มีตาเหมือนตาเนื้อเนี่ยนะคะเราก็จะสามารถจะเห็นทุกอย่างได้เหมือนกับตาเนื้อของเราแล้วเรามองไปที่สนามพลังงานรอบๆ Atma ตัวตนที่แท้จริง There is a huge electromagnetic field. Go look it on Google it. Look at what the electromagnetic field around the planet Earth looks like. The same kind of field surrounds you, the Atma. It surrounds this being that looks like you, that's human, and it surrounds your body back on Earth. สนามพลังงานเนี่ยนะคะที่อยู่รอบๆ Atma เนี่ยเราสามารถจะไปหาได้ทางอินเทอร์เน็ตนะคะดูว่าสนามพลังงานโลกเป็นยังไงเราก็มีสนามพลังงานเดียวแบบนั้นเลยที่ Atma แล้วก็รอบๆร่างกายพลังงานของคุณปานรวมถึงร่างกายที่นั่งอยู่ที่ห้องตอนนี้ There are no more secondary implants to remove. There are primary implants, like a four-sided pyramid glowing on top, the very top pole of this electromagnetic field that surrounds the spherical Atma inside it. There's one at the bottom pointing downward. They are connected to each other through the electromagnetic field. These are what are called the primary implant. They cannot be removed from you on Earth. ตัว secondary implant เนี่ยไม่มีอีกแล้วนะคะที่จะให้ remove แต่ตอนนี้ที่มีก็คือตัว primary implant มันอยู่ตรงทางขั้วเหนือคือตอนเหนือสูงขึ้นไปในสนามพลังงานเป็นรูปพีระมิด4ด้านนะคะแล้วด้านบนของพีระมิดเป็นควอร์ตนะคะส่วนด้านใต้เนี่ยก็เป็นพีระมิดที่กลับหัวอยู่ตรงนั้นก็มีนะคะตัวนี้คือ primary implant ที่มันดันพลังงานรอบๆสนามพลังงานรอบ Atma. These contain terrorizing images of torture and death that you really experienced long ago. ในพีระมิดตรงนี้นะคะใน implant ตรงนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ที่คุณปานได้เจอมาด้วยกับตัวเองเมื่อนานมาแล้ว This is the kind of thing that tells you you cannot know the source behind all life. It's too big for you. You can't comprehend it. You can't remember what happened to you. We don't want you to remember what happened to you. ในตัวนี้โปรแกรมนี้มันบอกว่ามันยากเกินไปที่คุณปานจะเข้าใจว่าพระผู้สร้างคืออะไรนะคะว่าเราจดจำว่าเราเป็นใครอะไรมันคือมันยากเกินไปที่จะจดจำตัวเองได้นะคะแล้วก็ไม่ควรจะไปจดจำอะไรตรงนั้นเลย These are completely dishonest lies. They're not true.
but they've convinced you to believe it, and this is the problem. ไอ้โปรแกรมตรงนี้นะคะมันคือโกหกหลอกลวงนะคะและเป็นโปรแกรมที่พยายามทำให้เราเชื่อว่าสิ่งที่โปรแกรมนี้บอกเป็นความจริงนะคะ The real you already knows this, or you wouldn't have had the courage to be here right now. เพราะว่าคุณปานเองรู้อยู่แล้วว่าไอ้โปรแกรมนี้มันไม่จริงหรือถ้าไม่อย่างนั้นแล้วคุณปานไม่มาอยู่ที่นี่ตอนนี้ So you are co-creating a way to be free of it. ก็คือคุณปานเองมาร่วมสร้างเพื่อต้องการให้ตัวเองปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ Not you that grew up with the personality in the brain. You, the Atma. ไม่ใช่ร่างกายที่เติบโตบนโลกใบนี้แต่อัตมาของตัวตนของเรา Dantian and Lamtian are pointing to this electromagnetic field, and they're showing you that it's clear, except for the top and southern polar areas. ตอนที่ดอนเทียมกับแลมเทียมก็คือว่าชี้ไปให้คุณปานดูนะคะว่าในสนามพลังงานตรงนี้ไม่มี Secondary Implant แล้วนะแต่มีตัว Primary Implant ที่อยู่ตรงด้านเหนือกับด้านใต้ The 3 implants that were removed were connected to these 2 polar implants on each end of the outside of the electromagnetic field that surrounds you. ตัว Secondary Implant ที่วางเป็นรูปสามเหลี่ยมถูกเอาออกไปแล้วนะคะซึ่งมันเป็นตัวที่ทำให้ตัว Primary Implant เนี่ยทำงานอยู่ในสนามพลังงานรอบๆ Atma So those connections are no longer there. ดังนั้นการเชื่อมต่อของ Second กับ Primary Implant มันไม่มีแล้ว When something negative happens on Earth and you feel affected by it or afraid of the present and future, this is a primary implant you are turning on. From your own energy, it turns on like plugging in a plug to a computer in a wall socket. This is part of it, the trap that it is. เวลาที่มีเกิดเรื่องบนโลกที่ทำให้เราทุกข์ใจไม่สบายใจเนี่ยนะคะก็คือเราเอาพลังงานของตัวเราเองอะไปเปิดปุ่มตรงนี้ให้มันทำงานเหมือนกับเราเอาปลั๊กคอมพิวเตอร์ไปเสียบเพื่อให้คอมพิวเตอร์เราทำงานเอง Right now, Dantian and Lamtian have made certain that that is turned off. They do this to benefit you. ตอนนี้ก็คือว่าดอนเทียมกับแลมเทียมก็ปิดในตัวสวิตช์ตรงนี้นะคะเพื่อประโยชน์ของคุณปานเอง These beings are assigned with me by the Galactic Alliance and by master teachers that work with them in order to have these kinds of journeys take place out in space, not on the planet. ทั้งคู่นะคะทั้งดอนเทียมแลมเทียมได้รับมอบหมายให้มาทำงานกับสกอตรวมถึงมาสเตอร์อิงต่างๆเนี่ยมอบหมายให้ทั้งหมดเนี่ยทำงานกันในวันนี้โดยให้ทำอยู่ที่นอกโลก Master Ramu and Opelum are here at a dinner here, hovering above Torellian's head. มาสเตอร์รามูกับโอเปร่าก็มาที่นี่นะคะเอท่าแคนเดนก็อยู่ด้วยโดยลอยอยู่เหนือศีรษะของทอร์เรียน Satnam is hovering high above Torellian's head. ซัดนำลอยอยู่เหนือศีรษะของทอร์เรียนด้วย The top silent mentor is hovering far above him. ท็อปไซเลนต์เมนเทอร์ก็ลอยสูงขึ้นไปอีกนะคะสูงเหนือซัดนำขึ้นไป Understand, these beings are located and serve in different levels of the multidimensional universe. They do not compete with each other. They work in co-creative harmony. การทำงานของ being ต่างๆนะคะเขาก็ทำงานกันหลากหลายมิติเขาทำงานกันเขาไม่มีการแข่งขันกันแต่ทำงานกันด้วยความสามัคคีด้วยกัน Torellian is pointing out in space, and you're going to see he is in the center, standing there as an example. There's 2 golden spheres of light around his upward thumbs. And this is producing a field of hue energy brighter than the hue that surrounds the earth and the moon and the sun and the stars. It provides a kind of an oval energy field around everybody here, including over 100 master teachers, men and women, that are standing in a circle. They're going to go with us to the Emerald Star Cruiser. ทอร์เรียนชี้ไปที่ในจักรวาลนะคะที่เราเห็นนะที่มือของทอร์เรียนที่ยกมือขึ้นมาทั้งสองข้างเป็นการนำพลังงานจากพลังงานของฮิวเข้ามาเป็นพลังงานแสงสีทองซึ่งคลุมพวกเราไว้หมดทุกคนนะคะซึ่งพลังงานที่คลุมไว้ตรงนี้สว่างกว่าพลังงานฮิวที่อยู่รอบนอกนะคะแล้วเราจะเห็นว่าพลังงานที่คลุมทั้งหมดมีมาสเตอร์บีอิงมาร่วมในครั้งนี้ประมาณ100 กว่าคน The personnel aboard that ship, one of the smaller ships over a mile long, cannot be manipulated by people on Earth for money, power, greed, fortune, fame, or any other motivation that so compels people to misbehave, to do things that are wrong.
เจ้าหน้าที่หรือว่าคนที่ทำงานในยานที่เรายานที่มีความยาวประมาณ1 ไมล์เนี่ยนะคะซึ่งเป็นยานลำเล็กกว่ายานอื่นอีกนะคะเจ้าหน้าที่ทำงานเนี่ยไม่ทำงานกับคนบนโลกนะคะเพราะว่าคนบนโลกยังมีเรื่องของเงินทองเรื่องของอะไรต่างๆไม่มีใครสามารถสั่งคนในยานให้ทำงานคนบนโลกแบบนี้ได้เลยนะคะ I say this for your benefit and to benefit others on earth who might think they can abuse this work. They cannot. ที่พูดมานี่คือเพื่อประโยชน์ของคุณปานเองแล้วก็คนบนโลกคนอื่นด้วยนะคะว่าอย่าใช้งานนี้ทำในผิดทาง I don't ever do anything about that. That's handled by the omnipresent you. It knows how to teach them better. สกอตเองก็ไม่ได้ทำอะไรกับตรงนี้นะคะแต่ขอให้เป็นหน้าที่ของฮิวทำหน้าที่สอนคนเหล่านั้นเอง And then you start seeing Turellian and all of us in a circle around him moving through space until it's just a blur of light. And then suddenly we stop. And you're looking down on this big glass giant planet Saturn with 1.5 thick rings around it made of big chunks of ice. It's actually frozen water. ตอนนี้นะคะเราทุกคนก็คือลอยกันไปนะคะเป็นวงกลมนะคะแล้วก็ลอยกันไปเหมือนภาพเบลอๆนะคะไปจนถึงลอยอยู่ที่เหนือดาวเสาร์เราเห็นวงแหวนของดาวเสาร์ที่ทำมาจากไอ้วงแหวนเนี่ยมันเหมือนกับน้ำแข็งนะคะที่ทำมาจากน้ำเนี่ยความยาวประมาณเป็นไมล์เลยนะคะ Understand this. When we go on journeys further away from Earth, this is how you begin to awaken dormant higher faculties and the ability to know for yourself how to travel throughout the multidimensional creation. ขอให้รู้เลยนะคะทุกครั้งที่เราออกเดินทางไปนอกโลกแล้วยังไปที่ต่างๆนี่คือการนำความรู้ความสามารถเดิมๆของเราเนี่ยกลับไปเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา This is separate from implant removals outside in space near Earth. การออกเดินทางหรือเจอร์นี่แบบนี้นะคะมันต่างจากการเอาimplant ออกที่เหนือบรรยากาศโลกกัน You look down in the ice rings, you can see this mile-long cylindrical ship, blue-gray metal, with an anti-gravitic light around it. A bridge control window in front. It has these little oval windows, horizontal, all the way down the central section of the hall. These are observation portals for the crew. There's an identical bridge control room on the far end you can't see. ตอนนี้นะคะคุณปานมองมาที่วงแหวนของดาวเสาร์จะเห็นยานเนี่ยนะคะเป็นรูปทรงกระบอกออกเป็นสีน้ำเงินเทาแล้วก็จะเป็นเห็นแสงสีน้ำเงินจางๆและคลุมรอบตัวยานอยู่นะคะแล้วก็จะเห็นเป็นศูนย์บังคับบัญชาอยู่ที่หน้ายานและหลังยานซึ่งไอตัวหลังอยู่หลังยานจะมองไม่ค่อยเห็นแล้วก็มีหน้าต่างอยู่ล้อมรอบยานนะคะเป็นให้เราสังเกตการณ์ You're watching one 30-foot in diameter scout craft with blue-gray metal and anti-gravitic light around the hull, 3 symmetric pods on the bottom, and you can see right through the hull as an Atma. Turellian's pointing to it, and you can see 4 couples standing inside that ship. คุณปานจะเห็นตัวยานนะคะยานลูกอยู่ลำหนึ่งนะคะประมาณ30 ฟุตนะคะแล้วก็มีแสงอยู่รอบยานใต้ยานก็จะเป็นรูปครึ่งวงกลม3 อันประกอบกันอยู่นะคะแล้วก็เราสามารถมองทะลุยานก็เห็นคู่มี4 คู่อยู่นั้นทอร์เรียนชี้ให้เราดูอยู่ 2 of them go to the back of the ship and sit down in this back lounge, lower their heads, and apparently go to sleep. And you find them suddenly standing in space beside you, Don Tam and Lam Tam. ด้านหลังยานนะคะก็มีคู่สามีภรรยาที่นั่งเหมือนนั่งก้มศีรษะอยู่นะคะคนนั้นละค่ะก็คือดอนเทียมกับแลมเทียมที่มายืนอยู่ข้างๆคุณปานตอนนี้ You see, they're out of their bodies just like you. They're conscious of it. They're advanced space travelers. They're from far from Earth, and yet they know what they are. The Atmas hovering above these forms they're showing you. ซึ่งเขาเองก็มีออกมานอกร่างกายเหมือนที่คุณปานทำตอนนี้นะคะพวกเขาเป็น being ที่วิวัฒน์แล้วเขารู้ว่าการทำงานแบบนี้ทำแบบไหนเขาใช้วิธีการแบบนี้ไปได้ทุกที่ The Atma you are is hovering above the form you're showing them. อันมาของคุณปานก็คือลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานที่แสดงให้พวกเขาเห็น You can see this ship move towards the central section of the hall. That's these 4 couples, 3 standing behind a semicircular crystalline luminous control board, and the other couple with their bodies asleep. They're out of their bodies. Their bodies are in the trance state. The ship's moving towards the central hall.
ยานตัวนี้นะคะยานลูกตัวนี้ก็คือกำลังเข้าไปในกลางยานที่เป็นส่งกระบอกยานแม่นะคะซึ่งคู่สามีภรรยาที่ยืนควบคุมยานอยู่ที่แผงครึ่งวงกลมหน้ายานก็คือกำลังเอายานเข้าไปแล้วอีกคู่หนึ่งที่นั่งหลับอยู่ในยานด้านหลัง Understand this. I'm out in space right now as an Atma, hovering over a form that looks like Calum, illustrated in the Emerald Doorway book. And I'm talking to you, sharing the visual of this so that you can help remember and wake up your ability to see such things. ตอนนี้นะคะสกอตก็คืออยู่ในอวกาศกับคุณปานด้วยนะคะแต่ลักษณะที่สกอตปรากฏให้เห็นก็คือลักษณะเหมือนเป็นเคเลมอยู่บนหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway แล้วก็กำลังคุยกับคุณปานเพื่อให้ตัวเองจดจำตัวเองได้และทำให้ตัวเองได้ตื่นรู้ The ship appears transparent and it glows brighter and it moves right through the molecules of the hull. There's no open launch bay doors on these ships, and it moves inside and lands in a huge hangar bay. ยานตัวลูกลำนี้นะคะตอนนี้ก็คือกลายเป็นเหมือนกับเป็นใสแล้วนะคะแล้วก็ทะลุตัวยานแม่เข้าไปโดยที่ไม่ต้องมีประตูในการเปิดปิดนะคะแล้วพอตัวยานนี้เข้าเป็นตัวยานของแม่แล้วก็คือไปยังลานจอดที่กว้างใหญ่มาก There's quite a number of these ships that patrol our solar system to keep them safe from us and to keep us safe from tyrants that used to come to the solar system that no longer can enter it. มียานลูกแบบนี้หลายลำนะคะที่บินสำรวจโลกนะคะเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เราทำร้ายกันเองแล้วก็ป้องกันไม่ให้ไทแรนเข้ามาทำร้ายพวกเราด้วยนะคะ And then you realize that Torelli and all of us are, as beings, with this projection of a perfect flawless body moving right through the hull like the ship, and you look down and you feel your bare feet wiggling in plush, luminous blue carpet. It's soothing and cool and comforting at the same time. แล้วเรากับทอร์เรียนทั้งหมดนะคะก็คือเดินทางเข้าไปทะลุตัวยานนะคะแล้วก็มาอีกทีหนึ่งก็คือว่าเรากำลังทักเท้าของเรายืนอยู่บนพรมสีน้ำเงินนุ่มๆนะคะ You're standing in a huge observation lounge on the left front section of the ship, looking through the ice rings out into space at the different moons that circle the planet Saturn. เราก็คือยืนอยู่ในเราเรียกว่าเป็นเลาชนะคะแล้วก็มองออกไปนอกหน้าต่างนะคะก็จะเห็นดวงจันทร์ที่ลอยรอบๆดาวเสาร์อยู่ You are listening to the sound of a humming sound, the sound of the hue that comes down from the upper planes and moves through the hull of this ship, and all its personnel are tuned to it. คุณปานจะได้ยินเสียงฮิวนะคะที่ส่งมาจากมิติสูงๆเลยนะคะส่งผ่านยานลำนี้มาแล้วก็ถึงทุกคนในยานนี้ Torellian is standing 18 feet tall with his own big feet in this plush carpet, the ceiling 60 feet high and hundreds of feet long. ทอร์เรียนเองนะคะก็ยืนอยู่ที่ความสูง18ฟุตนะคะยืนอยู่บนพรมสีน้ำเงินเหมือนกันซึ่งตัวห้องตัวนี้สูงถึง60ฟุตและกว้างประมาณ100ฟุตนะคะ The ship is over a mile long. It's one of the smaller ones. ยานลำนี้นะคะก็คือยาวเป็นไมล์เลยนะคะ You can see the commander and his wife, about 40 looking, 30, well, very trim, very young, ageless, Galactic Alliance symbols on their uniform, stand up from behind a blue glass oval table, getting up from blue cushioned, egg-shaped white chairs. เราจะเห็นคู่สามีภรรยานะคะทั้งคู่ก็จะเป็นผู้บังคับบัญชายานนี้นะคะใส่ชุดยูนิฟอร์มของกาแล็กติกนะคะยืนอยู่ที่โต๊ะที่เป็นทรงกลมเป็นแก้วทรงกลมนะคะที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ที่เป็นที่พนักพิงเป็นรูปลักษณะรูปไข่อย่างนั้นนะ They're putting their right hand on their chest, slightly nodding, and putting their right hand towards this triangular opening. The back of this observation lounge, there's a long hallway, glowing golden pyramidal shaped or triangular shaped hallway. It goes to a big open chamber. เขาเอามือขวาขึ้นมาวางที่หน้าอกนะคะเป็นการทักทายแล้วก็ชี้ไปให้เห็นด้านหลังห้องนี้นะคะเป็นทางเดินที่เป็นรูปเป็นสามเหลี่ยมนะคะข้างในเนี่ยพอถัดเข้าไปก็เป็นห้องใหญ่ๆในนั้นนะคะมีพีระมิดอยู่ข้างใน I am escorting you. Perry is on the left side. Torellian is going right through the walls into this big chamber. We're walking a long ways down this hallway. We come out another opening, and you find yourself standing on a foot-thick, golden glowing quartz floor, circular floor. ไอทางเดินเข้าไปเนี่ยมันเป็นรูปเหมือนเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะทอร์เรียนนำเราไปนะคะโดยที่มีสกอต
สกอตเดินออกไปเดินนำไปแล้วมีแพรรี่ด้านฝั่งซ้ายแล้วก็ทอร์เรียนทุกคนตามเข้าไปนะคะไปยังห้องใหญ่ห้องหนึ่งโดยที่พื้นมีความหนาประมาณ1 ฟุตเป็นรูปกลมๆนะคะ The floor separates two huge half spheres that form a great spherical chamber near the upper center section of the ship. ตัวพื้นตัวนี้นะคะมันเหมือนกับเป็นรูปวงกลม2 อันเนี่ยประกบกันนะคะ We have moved a long ways in this triangular hallway of energy to get to the center of a mile-long ship. When you look up, you see these perfectly formed four-sided quartz-like crystals all over the surface of the curve of the ceiling, pointing downward to a chair, a white chair, inside what's called a dodecahedron chamber. เราเดินไปตามทางในช่องสามเหลี่ยมเนี่ยนะคะเราเข้าไปยังในห้องที่เป็นรูปกลมๆทั้งหมดนะซึ่งผนังของห้องเนี่ยมันจะเป็นคริสตัลที่มันชี้มาที่จุดเดียวก็คือตรงเก้าอี้สีขาวนะคะซึ่งอยู่ในห้องที่เป็นรูป12 เหลี่ยมเป็นวงกลม12 เหลี่ยม Dodecahedron chamber. เราเรียกว่าเป็นห้อง12 เหลี่ยม And you can look at that, Google it, and figure out what that's shaped like. It's got these dodecahedron like transparent windows and this white leather-like chair sitting in the middle of it inside. ลองไปหาดูนะคะใน Google ว่ารูปภาพ12 เหลี่ยมเป็นยังไงซึ่งในตรงกลางของไอ้ห้อง12 เหลี่ยมเนี่ยก็คือจะมีเก้าอี้หนังสีขาววางอยู่ There is a semicircular crystalline control board, a man and a woman, Galactic Alliance personnel, long hair to their shoulders, smiling at you, and they're manipulating different crystal controls and lighting them up. แล้วเราจะเห็นนะคะคู่สามีภรรยาที่เป็นไม่ใช่ค่ะเป็นเทคนิเชียนนะคะที่ยืนอยู่ที่คอนโทรลที่เป็นรูปครึ่งวงกลมนะคะแล้วเป็นนั้นก็คือจะมีปุ่มคริสตัลต่างๆมากมายเลยนะคะเขายิ้มให้กับคุณปานอยู่ To the left of this dodecahedron chamber is a set of clear quartz crystal steps that go downward, curve a little bit behind the chamber, and they apparently come up behind the white chair so you can enter the chamber. ทางด้านซ้ายของห้อง12 เหลี่ยมเนี่ยนะคะมันจะมีบันไดที่เป็นโค้งนะคะตามขึ้นมาลงมาจากไอ้ที่มีเจ้าหน้าที่เทคนิคยืนอยู่นะคะแล้วก็ขึ้นมาอีกทีก็ขึ้นมาในห้องนี้ที่อยู่ข้างๆเก้าอี้สีขาว Terrellian standing 18 feet tall, smiling at you in this big, huge chamber, much, much bigger than him. ทอร์เรียนนะคะก็คือว่ามองคุณปานอยู่แล้วก็ยิ้มให้นะคะในห้อง12 เหลี่ยมเนี่ยมันใหญ่กว่าในห้องนี้ที่เราอยู่กันอยู่เนี่ยใหญ่กว่าทอร์เรียนเยอะเลย You find yourself being escorted by these two technicians who take your hand and they walk you over to the stairs, and then you walk down it, and they walk behind you, and you come up behind the chair, walking up some stairs, you move around it, and you sit down in this chair, and it forms or fits to the shape of your body. เจ้าหน้าที่เทคนิคเนี่ยนะคะเขาจูงมือคุณปานนะลงบันไดเนี่ยมาพร้อมกันนะคะค่อยๆเดินลงกันไปแล้วก็มาถึงข้างบนก็มีอีก 2-3 ขั้นนะคะแล้วให้คุณปานขึ้นไปนั่งบนบันไดได้จะโผล่มาทางด้านหลังเก้าอี้นะแล้วให้คุณปานไปนั่งบนเก้าอี้หนังนี้พอนั่งเสร็จแล้วเก้าอี้มันจะฟอร์มรัดตัวคุณปานพอดีตัว Dantium and Lamtium are now standing beside you behind the chair. They have a hand on each of your shoulders. ดอนเทียมแรมเทียมตัวนี้ก็คือยืนอยู่ด้านหลังคุณปานหลังเก้าอี้นะคะเขาวางมืออยู่บนไหล่ของคุณปานทั้งคู่ The technicians have gone back up the stairs and are standing behind the control console, and they nod to you and pass their hand over a blue luminous spherical crystal, and the screens around you apparently light up. แล้วเทคนิคที่มาส่งคุณปานนะคะเขาก็เดินบันไดขึ้นไปอย่างตัวคอนโซลของเขาที่ยืนอยู่นะคะแล้วเขาก็คือกดปุ่มคริสตัลเป็นสีน้ำเงินนะคะแล้วไอ้ห้องที่เป็น12 เหลี่ยมเนี่ยมันจะมีแต่ละห้องเนี่ยมันจะมีแต่ละอันมันจะเป็นหน้าต่างอยู่ทุกอย่างสีมันก็เปิดมันสว่างขึ้นหมดเลยนะคะแสงสว่าง These are the dodecahedron shaped windows you thought was clear glass. They turn on like holographic view screens.And you see yourself walking through a field of flowers on a distant planet. ในตัวห้อง12 เหลี่ยมนะคือมันเป็น12 เหลี่ยมมันรวมๆกันทั้งทุกมุมนะคะในนี้มันก็คือจะเป็นหน้าจอเนี่ยพอเขาเปิดแสงตรงนี้ขึ้นมาภาพต่างๆก็จะขึ้นมา This is a beautiful scene.
But เป็น this ภาพ is สวย go ahead. ภาพที่คุณปานเห็นก็คือเป็นภาพที่สวยงาม There are 3 planets circling in the daylight sky that are moons of this planet. ก็มีเห็นเป็นดวงดาวนะคะ แล้วก็น่าจะ3ดวงดาวนะคะ ก็คือดวงจันทร์เห็นดวงจันทร์อยู่นะคะ In the distance, there are 3 suns further out. This planet is turning on its axis, and you can see them move across the sky. Big blue-white giant, yellow sun bigger than ours, and a red dwarf. ไกลๆนะคุณปานจะเห็นดวงอาทิตย์3ดวงนะคะ ดวงแรกก็คือเป็นดวงอาทิตย์สีน้ำเงินซึ่งดวงใหญ่นะคะ อีกดวงหนึ่งก็คือจะเป็นดวงอาทิตย์เหมือนของเรานะสีเหลืองๆเหมือนกัน อีกดวงหนึ่งจะเป็นดวงเหมือนเขาเรียกว่าเป็นดาวแคระนะคะ This is a trinary star system, 3 suns that planets orbit. ดาวดวงนี้คือเป็นดาวที่มีระบบดวงอาทิตย์3ดวงนะคะในวงโคจร The 2 smaller suns, in turn, orbit the bigger sun. ไอ้ดวงอาทิตย์อีก2ดวงที่เล็กกว่าดวงใหญ่นะคะเขาหมุนรอบตัวเองแล้วก็หมุนรอบดวงใหญ่อีกทีหนึ่ง I will not describe for you the terror that happens after this because it's something you have to trust yourself to see. These technicians, Turelian master teachers, there's over a dozen out in the room now that have entered the chamber, and they're all making sure you're safe when you go further to look at what happened to you. Because once you've reviewed it, it becomes a memory, and the primary implant then, by your choice, has no further effect upon you. Even though it's still there, you gain mastery. You begin to learn mastery over it. ก็จะไม่บรรยายให้ฟังนะคะว่ามันมีภาพอะไรเกิดขึ้นบ้าง แต่ว่าขอให้คุณปานได้รู้ว่าตอนนี้ทอร์เรียนก็มองอยู่แล้วก็จะมีบีอิงต่างๆอีกประมาณ12คนนะคะเขาก็ยืนดูเพื่อให้คุณปานมั่นใจว่าวันนี้เหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะคุณปานปลอดภัยแน่นอนไม่มีอะไรต้องกังวลนะคะทีนี้หลังจากนี้ไปนะคะเพื่อให้คุณปานได้ไปรู้อ่ะคือเราเองจะต้องไปรู้ว่าเรามีประสบการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะแต่พอเรารู้แล้วเนี่ยก็คือไม่ต้องให้เกิดความกลัวนะคะเพราะทุกอย่างปลอดภัยนะเราควบคุมได้ This is why the primary implant is so structured and so diabolical because it's something you're terrorized to look at. นี่คือเหตุผลว่าทำไมตัว Primary Implant เนี่ยมันคือเป็นอะไรที่เป็นโปรแกรมที่โหดร้ายป่าเถื่อนมากเลยนะคะมันทำให้เรากลัวจนไม่อยากจะหันไปมองอยากจะไปรับรู้มัน This kind of thing can never be done to you again, so consider that you are starting the process with help and protection of the hue itself to see what happened to you that made you forget. And these beings, Don Tam and Lam Tam, Ambassador Turelian, Sat Nam and others, myself included, Perry is here too. These are beings that wish you well and they will help you through this. ทั้งหมดนะคะเป็นประสบการณ์ที่คุณปานะได้ผ่านมานะคะแต่ว่าขอให้เพียงแค่รับรู้แล้วก็ให้ผ่านไปนะคะแต่ขอให้รู้ว่าไม่ว่าจะเป็นทอร์เรียนนะคะซัดนามสกอตเองแพรรี่เองก็อยู่ตรงนั้นด้วยเหมือนกันนะคะก็คือทุกคนปรารถนาดีให้คุณปานะคะว่าคือไม่มีอะไรต้องน่ากลัวแต่เราก็ผ่านมันไปได้ With beings like Satnam and Turelian around, there is no negative nature that can even approach this Emerald Star Cruiser. They don't even see it. ในงานตรงนี้นะคะก็คือว่าซัดนามกับทอร์เรียนเนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้ด้วยนะคะบีอิงอื่นๆเนี่ยนะคะไม่สามารถที่จะเข้ามาในงานที่เราทำได้เลยไม่แม้กระทั่งไม่สามารถจะมองเห็นว่าพวกเรากำลังทำอะไรอยู่ด้วยซ้ำ The energy that's brought here through Turelian's hands comes from Satnam above the void from the higher worlds. And it does not allow any negative nature to be here, not your own or anyone else's, and no negative being or misuse of technology can even approach here. You are safe. พลังงานที่ทอร์เรียนเนี่ยดึงมานะคะที่อยู่ที่มือของเขาเนี่ยก็คือมาจากดินแดนของซัดนามที่เหนือนี่เหนือความว่างขึ้นไปนะคะลงมาตรงนี้นะคะเป็นพลังงานที่ใช้ปกป้องฉะนั้นทุกคนจะปลอดภัยหมดนะคะเทคโนโลยีที่จะล้ำแค่ไหนก็ทำอะไรกับพลังงานตรงนี้ไม่ได้ This is one of a number of locations where primary implants can be confronted, made neutral, and removed. นี่เป็นมันมีหลายโลเคชันนะคะที่นี่ก็เป็นโลเคชันหนึ่งที่เราสามารถจะเอา primary implant เนี่ยออกได้นะคะ There isn't anybody on earth other than those authorized to do this
that helped originate this work. In fact, ไม่มี originated it that can remove these things who claim to unearth. This is not possible. ไม่มีคนบนโลกนะคะที่ทำงานเอาตรงนี้ออกได้เลยนะคะคนบนโลกคนไหนก็แล้วแต่ที่เคลมว่าตัวเองทำงานตรงนี้ได้มันเป็นไปไม่ได้และมันไม่จริง I have stated to people that I have in the past removed primary and secondary implants, and I've chosen not to do this because the body that I was stuffed into at 3 also grew up on this earth. These things are done by advanced, very, very well-trained people. ก็ได้บอกเราหลายครั้งแล้วนะคะว่าสกอตเองเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเอา secondary implant กับ primary implant ออกได้แต่เขาเลือกที่จะไม่ทำนะคะเพราะเขาก็มาเกิดในร่างกายทางโลกที่มีสนามพลังงานลบอยู่ให้เป็นหน้าที่ของ being ที่เขา advance มากๆแล้วเนี่ยนะคะเป็นคนทำให้ The things that motivate people on earth were their misdirected negative passions. Cannot influence such beings in any way, shape, or form. They grow up on worlds where money is illegal. คนบนโลกที่ทำอะไรไปนะคะด้วยเป็นความปรารถนาที่จะทำอะไรในรูปแบบนี้ก็แล้วแต่นะคะไม่สามารถจะเข้าไปควบคุมหรือสั่งการ being หรือ master ได้เลยเพราะพวกเขาไม่ต้องใช้เงินไม่มีอะไรมาดลเป็นแรงบันดาลใจให้เขาทำแบบนี้เลย These things do not influence them whatsoever. And there will come a time when the people on earth will no longer allow it to be used. เพราะพวกเขาเนี่ยครับหมายถึงต่างดาวนะคะเขาไม่จำเป็นต้องใช้เงินดังนั้นไม่ต้องเอาอะไรไปบังคับให้เขาทำได้นะคะในอนาคตโลกเราเองก็ไม่จำเป็นต้องใช้เงินแล้วเหมือนกัน For now, we must use it because everybody on earth is brainwashed to use it. So we do it in order to get this work and this assistance out to a few and then eventually out to the whole planet. แต่ว่าเพราะตอนนี้เพราะว่าโลกของเราเนี่ยคนยังถูกล้างสมองอยู่ว่ายังต้องมีการใช้เงินนะคะในงานของเราบางส่วนก็ยังต้องมีเงินเข้ามาเพราะว่าเราก็ต้องใช้เพื่อในการช่วยเหลือคนและในการทำงานของเราให้สำเร็จนะคะ It took many lifetimes for me, and this entire lifetime, working in secret, just to get to the point where these books could be presented on earth and I could begin to do this work after I was 60 and I couldn't speak with anybody about it. ก็เองนะคะก็คือต้องใช้เวลาในการฝึกฝนและเรียนรู้อย่างลับๆมาเป็นหลายสิบปีนะคะจนกว่าที่เขาจะพร้อมมีหนังสือออกมาตีพิมพ์ได้เมื่อตอนประมาณอายุ60ปีนะคะเพื่อนำงานนี้ให้เป็นคนได้เป็นที่รู้จัก That is all changed now. ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนหมดแล้วนะคะ What is underway now, from the highest realms beyond the void, down through the Galactic Alliance, and all the way through the solar system to Earth and beyond it, cannot be reversed. ตอนนี้ก็มีสิ่งหนึ่งนะคะที่กำลังเดินทางมาถึงพวกเรานะคะก็คือส่งตรงมาจากมิติที่สูงกว่าดินแดนของความว่างนะคะส่งมายังการพันธมิตรกาแล็กติกนะคะส่งมายังโลกของเราแล้วส่งไปทุกที่ Doesn't matter what people believe on Earth, what their faith is, or their political views. What is moving through our solar system now not only cannot be reversed, but it only moves in one upward spiral new manner. ไม่ว่าคนบนโลกจะพูดยังไงนะคะตอนนี้คือเป็นพลังงานที่ส่งตรงมายังจักรวาลและของโลกของเราเนี่ยนะคะไม่มีอะไรที่จะหยุดได้นะคะเราจะต้องเดินหน้าแล้วเดินขึ้นไปอย่างเดียว There is a white golden light filling this room. It is the hue coming through Torelli and many other people, and it's surrounding you. It's penetrating the chair. It's lighting up the screens. มีแสงสีขาวทองนะคะที่ส่งผ่านไปยังนิ้วของทอร์เรียนเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นประกายคลุมไปทั้งห้องนะคะแล้วส่งตรงมาที่เก้าอี้ที่คุณปานนั่งอยู่ This is the pure source energy this ship is designed to channel from beyond the void right into the physical universe. It cannot be played with or manipulated by anyone. พลังงานนี้นะคะคือส่งตรงมาจากพลังงานของซอสที่เหนือบ่อยขึ้นไปนะคะดังนั้นแล้วไม่มีใครที่จะมาทำอะไรพลังงานมันเล่นกับอะไรพลังงานเหล่านี้ได้เลย I am here because it knows that I respect it. สกอตอยู่ที่นี่นะคะเพราะพลังงานของพระผู้สร้างรู้ว่าสกอตเนี่ยเคารพพลังงานนี้ Those people who do not, let me just say that the hue will teach them better. ใครที่ไม่เคารพกับพลังงานของพระผู้สร้างนะคะสกอตขอพูดอีกครั้งหนึ่งว่าฮิวจะสอนพวกเขาเอง This is no joke. This is the way the energy is moving through the universe now. นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะคะตอนนี้เพราะพลังงานนี้กำลังเคลื่อนไปทุกที่ในจักรวาล
This is why disclosure, what we call disclosure, has now begun in the United States after 70 years of spending trillions to keep us silent about extraterrestrial life. นี่คือเหตุผลว่าทำไม disclosure ตอนนี้ก็คือกำลังเกิดขึ้นนะคะที่อเมริกานะคะ Classified people, whether they're generals, presidents, or leaders of countries, can no longer keep this secret because otherwise it'll be made disclosed to all people and they'll be exposed for the deception and dishonesty they've perpetrated for 70 years. ไม่ว่าจะเป็นผู้นำโลกผู้นำรัฐบาลหรือใครก็แล้วแต่นะคะต้องออกมาเปิดเผยนะคะที่ตัวเองพยายามปกปิดเอามาไว้กัน70 ปีถ้าไม่อย่างนั้นแล้วถ้าเกิดว่าพวกพันธมิตรเข้ามาเปิดเผยให้เนี่ยเขาไม่รับรองความปลอดภัยให้นะ So you see, this is really for their benefit too, and they know it. It's not about harming anyone. It's not about pointing fingers. It's about getting everybody free from lying. Lying is negative. It only has negative results in space-time. เพราะงานที่ทำตรงนี้นะคะเป็นงานเพื่อประโยชน์ของทุกคนนะคะเราไม่ได้ชี้ว่าใครผิดใครถูกนะคะแต่ว่าเพื่อประโยชน์ของทุกคนเองเลยเพราะการโกหกก็คือเป็นพลังงานลบนะคะ It's clear to anybody with half an ounce of awakening knowing that if they lie and deceive and make decisions based on fear, they will destroy life on this planet. การโกหกและการหลอกลวงเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นการกระทำดังกล่าวจะเป็นการทำลายโลก The Galactic Alliance and beings from outside of Earth that number vastly beyond the population on Earth's little surface are not going to tolerate us blowing ourselves up. Fortunately for us, or we'd all be dead already. มีอิงต่างๆเนี่ยนะคะที่เขาอยู่นอกโลกของเรามีจำนวนมากกว่าประชากรบนโลกอีกนะคะพวกเขาจะไม่ยอมทนและไม่ยอมให้คนบนโลกเนี่ยระเบิดดาวของตัวเองนะคะ I will state this again. Clearly, this work is for political leaders, religious leaders, and all the people of Earth, animals and plants, and every living thing, because life on Earth is going to go through quite some changes. ก็ขอพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะงานนี้สำหรับทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้นำนักการเมืองผู้นำศาสนานะคะไม่ว่าจะสัตว์ต้นไม้หรืออะไรต่างๆทุกอย่างจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง It's not about harming people or pointing fingers and trying to be in revenge about who the people were that lied to everyone else. They did it because of fear. This is about removing fear from people. It's an artificially created emotion. งานนี้ไม่ใช่ไปโทษใครหรือว่าชี้นิ้วว่าใครทำผิดทำอะไรนะคะแต่ว่าเป็นเพื่อประโยชน์ของทุกคนนะคะเพราะทุกคนที่อยู่กันมาภายใต้ความกลัวเนี่ยตรงนี้จะต้องหยุดนะคะ Understand? The people, let me finish. Certain people on Earth have been informed, very highly up in power, that they will disclose to the people about their awareness of existence of extraterrestrials in a certain time period, or it will be done for them. ผู้นำระดับสูงๆของโลกเราเนี่ยนะคะได้รับการบอกจาก Being นะคะว่าจะต้องมีการเปิดเผยความจริงในเวลาที่กำหนดไว้นะคะ It's not about revenge or hatred or harming anyone. It's about getting people free from the need to be dishonest and deceitful. ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่มาล้างแค้นมาแก้แค้นอะไรกันนะคะแต่ว่าเป็นการที่ทำให้คนเนี่ยออกมาจากการหลอกลวงและการทำลายล้างกัน Because that only creates negative results and nothing else. And that's why you see the condition of Earth as it is right now. เพราะความกลัวนะคะก็คือมันจะทำให้เห็นจากความกลัวทำให้เราเห็นสถานการณ์โลกตอนนี้นะคะว่าโลกเราไปทางไหนกันเพราะความกลัว You're sitting in this white leather chair, and this awareness is passing through your being. ตอนนี้คุณปานก็คือนั่งอยู่ในเก้าอี้สีขาวตัวนี้นะคะแล้วการรู้ตรงนี้นะคะก็ส่งผ่านมายังคุณปานมาที่Atma. Well, it looks like a white leather chair, but it's not made with leather. It's not made with animal skins or anything so silly. เก้าอี้นี้ดูเหมือนเป็นเก้าอี้หนังสีขาวนะคะแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่หนังนะคะแล้วก็ไม่ได้สร้างมาจากหนังสัตว์เหมือนอะไรแบบของชาวโลกเรา And then you're aware that you are sitting where you are on Earth in that very chair. The Atma you are hovering above the body, and Dantian and Lamtian are standing beside you. The Atmas they are hovering above those bodies. And you can see a huge electromagnetic field around the Atma, around them, and one around your body. It's not close to the body like an aura, it's big.
ตอนนี้นะคะคุณปานก็เห็นตัวเองมานั่งอยู่ที่เก้าอี้ที่ห้องที่บ้านของเราแล้วตอนนี้นะคะแล้วก็มีแอดมาลอยอยู่เหนือร่างกายดาวเทียมกับแลนเทียมก็อยู่ตรงนั้นด้วยนะคะแล้วคุณปานก็เห็นสนามพลังงานของตัวเองที่ใหญ่กว่าแอดมาอยู่นะคะ There is no secondary implants out there in that field. ไม่มี secondary implant อยู่แล้วในสนามพลังงานนั้น There is a pyramid above and below the north and south pole of this field of energy, but they are turned off. พีระมิดตรงที่อยู่ตรงทางทิศขั้วเหนือกับขั้วใต้นะคะมันมีอยู่2 อันตรงนั้นตอนนี้คือถูกปิดไปแล้ว If something negative happens on Earth outside and you feel fear of the present or future, send out the hue and remember the beings on this journey, and you will find you have the ability to turn it off. ต่อไปนะคะเวลาที่คุณปานมีความกลัวที่เกิดจากสนามพลังงานโลกหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคุณปานก็ส่งฮีลไปนะคะดาวบีอิงที่เขามาช่วยคุณปานในวันนี้ก็เขาจะช่วยคุณปานและคุณปานเองก็จะเป็นตัวที่ปิดสัญญาณจากไอ้ตัว Primary Implant นี่เอง Consider that this channel of awareness, the words I speak, the visuals you see, come from beyond the void, from Satnam and higher, and this is to help you remember your existence beyond the void so very long ago. ขอให้คุณปานเข้าใจนะคะคำพูดที่สกอตพูดแล้วก็ภาพต่างๆที่คุณปานได้เห็นก็คือเป็นพลังงานที่ส่งมาจากพลังงานของเหนือความว่างขึ้นไปนะคะเพื่อคุณปานได้เข้าใจแล้วก็มีสติ There's a soft white golden light flowing down through the ceiling, through you, through the energy field around your body, and the awareness of this journey, the memory, is being stored out in the electromagnetic field. It's a clear, clean, transparent energy. You can see right through it. But it shows you this experience and helps you to know with certainty how to look into the multiverse and know things again. จะเห็นพลังงานแบบแสงสีขาวทองหรอกอ่อนนุ่มนะคะส่งตรงไปยังคุณปานะคะแล้วก็คือส่งมาที่สนามพลังงานรอบๆทั้งที่แอดมาแล้วก็ร่างกายของเรานะคะซึ่งบันทึกเป็นประสบการณ์ทั้งหมดของคุณปาจากนี้ไปเวลาเรามองเห็นจักรวาลหรือมองดูจักรวาลต่างๆเราก็จะเห็นความเป็นจริงได้นะคะ Wait a couple days, get a cup of tea. I say this to everyone. It's the same. This part is the same. And then turn off your phone. Don't be disturbed and go on this journey a second time. Play the recording. You'll discover you'll remember a lot more of what happened and you'll be able to understand it as if you always knew it. อีก2-3 วันนะคะอย่างที่สกอตบอกทุกคนนะคะว่าให้กลับมาฟังวิดีโอนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะระหว่างที่ฟังเนี่ยก็คืออย่าให้มีอะไรรบกวนนะคะแล้วคุณปานก็จะเข้าใจเลยว่ามีอีกหลายๆอย่างที่คุณปานรู้นะคะมากกว่าตอนวันนี้อีกนะคะ The energy moving through you continues out into the planet. 3 pyramids, 2 at the bottom of Earth's oceans, 1 in a hollowed out interior in the Himalayas, and then out into space and up the shaft of white golden light that is the central axis of the Milky Way galaxy. พลังงานส่งต่อจากคุณปานนะคะไปยังโลกของเราแล้วไปที่พีระมิด2 อันที่ใต้มหาสมุทรและอันหนึ่งอยู่ที่ในภูเขาหิมาลัยนะคะแล้วส่งออกต่อไปในจักรวาลแล้วไปที่แกนกลางกาแล็กซี่นะคะ This energy never stops moving as it moves through you for your benefit, but also for the benefit of others. And it goes all the way to source, many planes above Satnam's realm, and back down here and through you, and it never stops. พลังงานนี้นะคะพอมีการส่งผ่านและพลังงานนี้จะไม่เคยมีการหยุดเลยนะคะมีการส่งต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ส่งต่อไปยังพระผู้สร้างที่อยู่ในดินแดนของสัตว์น้ำขึ้นไปแล้วส่งกลับลงมาอย่างนี้นะคะส่งกันไปเรื่อยๆไม่มีวันหยุด When you're ready, open your eyes. เมื่อฟังแล้วลืมตาค่ะ Little beyond secondary implant removals, you might say. มันไปไกลกว่า remove secondary implant นะคะ And it helps you to wake up more of what you made to forget. You were made to forget many things that has nothing to do with implants. เรา เดี๋ยวคุณปานเองก็คือจะตื่นรู้และจดจำอะไรได้มากขึ้นนะคะจริงๆแล้วมันเวลาเราตื่นรู้มันไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องของ implant แล้วนะเราก็จะเป็นรู้ตัวตนของเรามากขึ้น And that goes back into billions of years of existence before you were ever implanted. นั่นก็คือว่ากลับไปตั้งแต่เป็นพันล้านปีก่อนที่เราจะถูก implant ฝังไว้อีกนะคะ Getting rid of implants is just the beginning of you recovering who you are. การเอา implant ออกก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของการจดจำได้ว่าเราเป็นใคร And I will bring to a close this recording.